Haino hai Takarjala thanani police rokno challenge surwi thana ganani musuk mangni khogwi twlangkha sikorokni bodol. Abo bai haino hai mwkhang khamnani nangkha Takarjala thanani police. Patimungni yagulo pha salphungo Takarjala thanao koksilchamung yapharkha nokphang Kishore Kumar Debbarma. Patimung pha sal aichugo Takarjala thanani Aria Kupara amchaio. Musuk khogwi manjagwi khorokbwrwi bwtharjakmani yagulo bo dor sarinani bwkhak ya haste musuk sikhokrokni bodol. Oboni bagwi salbrumno nokni khokjakmani thakliya musuk, pun, wak, tokrok. Obo hai kheno phasal aichugo haino hai Takarjala thanani police rokno challenge surwi thana ganani musuk maknwi khogwi twlangkha sikhokrokni bodol. Obo bai haino hai mwkhang khamnani nangkha Takarjala thanani police. Phasal phungo thumani bachawi naiba guai nogo kwrwikha damri tei gai. Obo bai pherang kokha nokphangni kwpalo. Kwrwini nukhungo gai masa damri masa tongmani sudu khogwi twlangkha sikhokrokni bodol. Obono twiwi kebono sawi hamjakliya musuk khokjaknai nokphang Kishore Kumar Debbarmani logisong. Musuk koicha khojak, khokjak bo hwnmani? Mangnwi. Damri masa, eko damri hinkhe asin masa bakham ta, hinkhe gai masa, gai bo bwsa pungwi tongo ta tabuk gai hinkhe. Eko hai po po pungjak twi. Koicha somoi khokjak horni khaimani? Eko 2ta o, 12ta o khe bachai swtwi laikha. Aphuru khe bebak bacha burum burum musuk to chwng khel khalai bwla sebwi naio. Aphuru khe pura musuk tongbaio. Hinkhe 1ta o hwnkha, ai 2ta o hwnkha hinkhe twlang haka ta. Ang hwna swrwngya 2ta bwswk o jan hinwi sama se. Twlang. Nwng nukrwkha kisa? Kisa nukrwkha gari khe ongkhor si maliya gari chat sake je talangmani andra gundra light bwthai talangkha ta. Omo bo para kwlai? Simo da. Eko Aira Kwpra. Nini mung hwnkhe nok malik ni bumung nwng da? Nok malik ani logi ni de bini hwnkhe ba Kishore Kumar. Kisa saimalaina norok de talang thang phuru? Saimaliya. Twlangma rok khe nukliya. Tei se bebak se twlang kha ma ha dega bwsa rok damri beres bwsa siyon siyon tongo abo khulokjak. Totara dwkhwi khulokjakma. Hinkhe chwng tamo gate aswk gwlang gwlang hinwi nasing naima ba musuk yang kwrwi. Hinkhe lama gate ni par se wngya kho. Haikhe no gari thangkha ta se chalogwi sat sake narwk se maliya ai nugwi se maliya. Gari number rok se sai maliya tandra gundra ba. Sini mung se sini kha kemna phano. Samno sini sina andra gundra o. Sondeha rok to tong je amtwi khuna rok, khokana rok hwnwi. Sondeha tam hwn tongnai, tam khe sana sondeha hwnwi bono. Nungni motor ama besa nangjak se, bit bo bera rwjak. Tongna ta amo bo paran borok kwrwi jang na ta. Sikong ang tongwi je phanya rok. Tongna ta. Nwng gate bai sojak swngna bla? Gate sojak. Biyang di hapkha? A gate twino iko gate rasu kata, rasui hapkha ta. Tamo jen rakha sudo rajak mari. Nwng PS khe bo koni thana? Thana de, iko sini o Takarjala ta. Bwswk chaloma bai? Iko gana sano bazar bai ko. Nangjak se na? Nangjak se. Police rogo kono entry rok thana rok sa sakya? Thangai le sa ko tini phaikhe na meya phone khlai horwi ne. Nai thang bai kha ta. Thana ni police rok pha phaikha? Jana phaikha? Phaikha koda hwnwi, koda hwno phaikha ang hwna rwngya si de, CI da hwn. IB da hwn. Nokmani bumung khe Kishore Debbarma. Hwnkhe tabuk tam nai norok naima hwnkhe? Ang ba tam nainani musuk kwma manda. Ang musuk ba, ang musuk no ang bo mana musuk tw. Colour rok bo bahai? Musuk ko kwchak, gai khe kwchak bokorong chong chong khe, damri hwnkhe kwbal phota gwnang. Khitungo kisa, ko agi chwrai phuru bujakmani khitung kisa khanchor hai, jura hai wng tongo. Khitungo. Uram uram o amchaio kusu musuk rok kwmao hwn khe khwna, praino kwmao na? Kwmao ko tabuk no buini ayang ayang tuhai borok kwmao hwnwi khwnamani ko sini aro se, ani aro se khopjak kha. Swkango khe bazar ni talang phuru koron. Patimungni yagulo phasal phungo Takarjala thanao kok silsamung yapharkha nokphang Kishore Kumar Debbarma. Patimung phasal aichugo Takarjala thanani Ariya Kupra amchaio. Takarjala ni simi Osukni kokthum, Chini Khorang.